Cuba ligger i det Caribiske hav syd for Mexico. Det er anslået, at der lever omkring 11 millioner indbyggere i landet. I 1959 tog en mand kaldt Fulgencio Batista magten i Cuba ved næsten udbruddet militærkup. Men borgerne brød sig ikke om hans måde at styre på, og det udvekslede sig derfor i en revolution. I spidsen for den revolution stod juristen Fidel Castro, som i 1959 fik vippet Batista af pinden og selv overtog magten. Cuba og USA havde siden starten af 1900-tallet haft et meget tæt samarbejde. USA havde hjulpet Cuba i krigen mod Spanien og gjort Cuba til et selvstændigt land i 1902. Men da Fidel Castro kom til magten, ændrede han på disse ting. Han lovede at opbygge et Cuba med demokrati, frihed og stoppe landets afhængighed af USA. Så han indførte derfor en række reformer og konfiskerede størstedelen af den landbrugsjord og værdier, der tilhørte amerikanske firmaer, og fordelte den i stedet blandt andet mellem cubanske bønder. Det fandt USA sig ikke i, der på det samme tidspunkt havde fået John F. Kennedy som ny præsident. Derfor ophørte de aftalen om at købe sukkerroer fra Cuba, som på det tidspunkt var landets største indtægt. Det gjorde, at Cuba skulle ud og finde en ny alliancepartner, og de fik hurtigt lavet en handelstraktat med Sovjetunionen. Sovjetunionen var på det tidspunkt styret af Nikita Khrushchev. Han var på dette tidspunkt ikke i besiddelse af langdistancemissiler, men kunne nu igennem Cuba være en stor trussel mod USA. USA havde i 1961 opstillet 15 mellemdistancemissiler i den tyrkiske by Izmir. I juli 1961 satte Nikita Khrushchev som modsvar 6 skibe på Sovjetunionen og lavede med missiler mod Cuba. USA havde ingen anelse om, at Sovjet var på vej til at opføre krigshandling. De russiske missilinstallationer blev først opdaget den 14. oktober, da et amerikansk spionfly fotograferede en SS-4-installation i nærheden af San Cristobal. John F. Kennedy blev informeret om dette den 16. oktober. Han samlede et råd på 16 mand, som de næste dage skulle tage altafgørende beslutninger for hele verden. De valgte i sidste ende at lave en flådeblokade rundt om Cuba den 23. oktober. Den var rettet mod de sovjetiske skibe med militære formål. Den 24. oktober sendte Nikita Khrushchev et brev til John F. Kennedy, hvori der stod, at de sovjetiske missiler udelukkende tjente et fredeligt formål. Den 25. oktober blev der holdt en forsamling i FN's Sikkerhedsråd. Her fremlagde den amerikanske ambassadør Adlai Stevenson den amerikanske luftfokus, der afslørede de cubanske missilinstallationer. Den 26. oktober tilbød Sovjetunionen at fjerne missilerne, så fremt USA ville garantere aldrig igen at invadere eller støtte invasioner af Cuba. Det takkede USA ja til, og en potentiel atomkrig var afblæst. Sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Sometimes I get a good feeling. No, I get a good feeling, yeah. Yes, I can. Doubt better. Even running with this plan. Pull me, grab me, traps in the bucket can't have me. I'll be the president one day. January 1st. Oh, you like that gossip? Like you the one drinking what gossip.com. Now I got a word for your tongue. How many Rolling Stones you want? Yeah, I got a brand new spirit speaking and it's done. Woke up on the side of the bed like I won. Talk like the wind in my chest to that sun. G5 in the US to Taiwan. Now who can say that? I wanna play back. Mama knew I was a needle in a haystack. A Bugatti boy, plus Maybach. I got a feeling it's a rap. ASAP. Sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling. The mountain top, walk on water. I got power, feel so royal. 1 second, I'ma strike for you. Diamond, platinum, no more for you. That adrenaline, never giving in. Giving up's not an option, gotta get it in. Witness,
I got the heart of 20 men. No fear, go to sleep in the lion's den. That glow, that spark, that crown. You're looking at the king of the jungle now. Stronger than ever, can't hold me down. 100 miles gunning from the pitcher's mile. Straight game face, it's game day. See me running through the crowd full of melee. No trick plays, I'm Bill Gates. Take a genius to understand me. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling. Love the life that we live in. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah.